Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika. Mu majambo make, twafashijwe kandi hakaba hakoretse igikorwa cyo kubwira abandi ubutumwa bwiza, kandi abatari bake bakaba bafashe ingingo yo kwakira Umwami Yesu nk'umwami n'umukiza ubugingo bwabo. Twatanguye kumenyeshwa umwigisha wa Yesu icyo ari cyo, n'ingene yifata, n'ingene aba ameze, ko ategerezwa kuba aciye bugufi kugira ngo yigishe uwundi, uwo yigishije nawe ashobore kuba umwigisha w'uwundi, ugende ruraba urukurikirane gushika ku iherezo. Turashimira Imana kubera ko twahereye muri Ntahangwa kandi tuba duteze abantu 1000, abakozi b'Imana bazotegura abandi, ariko dushitse twasanze barenga. Dushitse mu Kabezi hoho duteze abantu 1000, twashe turonka 1500. Ahanye turi ni muri Muha, twashe kuronka 1200 ku bantu 1000 tuba tuteze. Ego, ivugabutumwa ryari rimeze neza cyane, twaguwe neza, batwakira neza, badufata neza, ni ukuri turashima Imana cyane. Télévision Tanganyika. Télévision Tanganyika.